Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Эфиры программӕ Хӕдзарадон. Уалдзӕг йӕ тыхы бацыд хуымгӕнӕны мӕйӕн та йӕ ном йӕ уӕлӕ, ома быдыртӕ ӕмӕ цӕхӕрадӕтты куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Фӕлӕ цы тауӕм, уыцы культурты мыггӕгтӕ хъуамӕ уой хӕрзхъӕд, цӕмӕй ӕнӕниздзинадӕн зиан ма рхӕссой. Хъӕууон хӕдзарады ӕнӕниздзинад абон у нӕ равдысты сӕйраг дзуринаг. Цӕгат Ирыстоны ацы уалдзӕджы цы байтаудзысты, уыдоны мыггӕгтӕ рагагъоммӕ балхӕдтой, фӕлӕ сын уӕддӕр сӕрмагонд специалисттӕ хъуамӕ сбӕрӕг кодтаиккой сӕ хӕрзхъӕддзинад. Уыцы куыст кӕнынц Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры. Абон сӕ цӕгатирыстойнаг хайады хицауы хӕдивӕг Тотайты Юрий у нӕ программӕйы уазӕг. Рӕстӕджы хорзӕхтӕ уӕд, Юрий. Мӕ бон хорз уӕд. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы уалдзӕг рагагъоммӕ бацӕттӕ кодтой зӕхкусджытӕ мыггӕгтӕ нӕ, уымӕ гӕсгӕ ахӕм фарст куыдтӕм кӕсы, сымах сбӕрӕг кодтат сӕ хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ фӕззӕг хъӕздыг тыллӕг райсдзыстӕм? Зӕххыл чи архайы, уыдон рагацау мыггӕгтӕ сӕхицӕн балхӕдтой, ӕрбаластой, фӕлӕ дзы ахӕм хъуыддаг и, алы парти кӕй ласынц, уый хъуамӕ рацӕуа проверкӕйы. Ацы аз, зӕгъын хъӕуы, Горӕтгӕрон районы, стӕй уӕд Ӕрӕфы районы бахастой образецтӕ ӕмӕ сӕ анализтӕ скодтам. Мӕ нӕ бӕззы уыцы мыггаг. Мӕ сын се хцатӕ фӕстӕмӕ радтой, сӕ мыггаг та арвыстой фӕстӕмӕ. Ӕмӕ уый хыгъд ног мыггаг балхӕдтой? Архайынц, ӕлхӕнынц. Фӕлӕ нӕ паддзахад чи у, Уӕрӕсейы паддзахад ахӕм сӕвӕрдта нӕ размӕ. Мӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрфалейы цы мыггӕгтӕ ластам, уыдон хъуамӕ нӕхӕдӕг зайын кӕнӕм. Мӕ нӕхимӕ диссаджы хорз завод нӕм и Хъӕдгӕроны. Ме уыцы завод чи у 5000 тоннӕй уӕлӕмӕ кӕны мыггаг. Ныронг кусы, федтон уый размӕ йын йӕ куыстмӕ ӕркастысты, фӕлӕ бирӕ рӕстӕг куы нӕ куыста ацы завод. Куыста, цалцӕг дӕр ӕй скодтой. Ӕртӕккӕ тынг дзӕбӕх у, ӕрмӕст иу ахӕм ис сахъатдзинад. Цӕмӕй уыцы мыггӕгтӕ байтауӕм, уымӕн хъӕуы 250-ӕй хъуамӕ 700 метровӕй хӕстӕгдӕр Ахторӕмтӕ хъуамӕ ма уай уыцы участоктӕм, уыцы зӕххытӕм. Уый хъуамӕ министерство се хицауад уыцы фарста лыг кӕной ӕмӕ уӕд нӕ бон у кусын. Нӕ хицау баныхас кодта институтимӕ, дӕлӕ Краснодарский институт имени Лукьяненко кӕй хонынц, уым ис нӕхи сельхозинститут чи фӕци, доктор наук, профессор. Мӕ йемӕ баныхас кодта, ӕмӕ, дам, табуафси рацӕут, мыггӕгтӕ райдайынӕн нӕ бон у, кӕд республикӕйы ахӕм ӕхцатӕ ссарой, уӕд нӕ бон балхӕн уыдзӕн мӕ кусӕн. Уӕвгӕ та уӕ центр ӕмгуыстад кӕны наукӕ ӕмӕ ахуырадон кусӕнуӕттимӕ? Кӕнӕм. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг скодта, ӕмӕ уыдонимӕ баст куы нӕ уай, уыдонимӕ иу уынаффӕ иумӕ куы нӕ хӕссӕм, уӕд нӕ бон кусын нӕу. Архайӕм се ппӕтимӕ дӕр. Ермалом иу фарст ис. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымах центрмӕ се ппӕт фермертӕ ӕрбахӕссынц сбӕрӕг кӕнынмӕ мыггаджы хӕрзхъӕддзинад? Йӕ бӕллӕх дӕр уый мидӕг и. Хъуамӕ сӕхӕдӕг заявкӕтӕ ӕрбарвитой, мӕнӕ зӕгъой, мӕнӕ мӕ мыггӕгтӕ хӕссынц. Ацы аз фаронӕй фылдӕр хӕссынц. Мӕнмӕ куыд кӕсы, уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ ахӕм адӕмтӕ ис, мӕ мыггӕгты быны бӕсты чи ауӕй кӕны, ӕнӕуый мӕнӕ товарный зерно кӕй хонынц, ахӕм мыггӕгтӕ. Бакусынц сӕ, срӕсугъд сӕ кӕнынц, мӕ афтӕмӕй. Мӕ уый тынг ӕвзӕр у. Ахӕм мыггаг куы байтауай, уӕд дзы искӕдӕр фӕззӕг ницы скӕндзынӕ. Къухӕй нӕ бӕрӕг кӕнут, ома хӕрзхъӕддзинад, фӕлӕ уым ис лабораторитӕ, уыдон куыд ифтонг сты абоны домӕнтӕм гӕсгӕ? Цы мыггаг ласынц, мӕнӕм цы мыггаг хӕссынц, уый нӕ бон у скӕнын. Базонӕм, йӕ энерги цас у, йӕ всхожесть цас у, мӕ нӕ бон у дзуапп раттын. Чи ӕрбахӕсса мыггӕгтӕ, нӕхӕдӕг дӕр ацом куы нӕ фӕдзурынц, уӕд мӕ афтӕмӕй кусӕм. Никӕй раздӕхтам. Бӕрӕггонд у, мыггаг хӕрзхъӕд куы уа, уӕд фидӕны тыллӕг дӕр уыдзӕнис, ӕнӕниздзинадӕн зиан не рхӕсдзӕнис, уый. Фӕлӕ ма зӕгъ, абоны бонмӕ гӕсгӕ нӕ быдырты фылдӕр арӕхдӕр цавӕр зианхӕссӕг ӕууӕлтӕ вӕййы, цӕимӕ арӕхдӕр фембӕлут ӕмӕ семӕ куыд тох кӕнут? Алы культурӕйӕн дӕр хицӕн знагхӕсджытӕ ис. Ӕрнахторӕн, куыд ын зӕгъон, уыд мӕнӕ проволочник кӕй хонынц, уый хъыгдары, стӕй ӕнӕуый низтӕ дӕр ис. И Твердая пузырчатая головня, ахӕм низтӕй. Ӕрфӕстаг рӕстӕджы фӕзынди совка, хлопковый совка. Мӕ уый тынг хъыгдары. Мӕ уый ныхмӕ дӕр ахӕм бындз уадзын райдыдтам. Мӕ уже куы байтауой, мӕ нахтор уже куы ссӕуа, иу ӕртӕ цыппар сыфы куы уад уже фыццахад ауадзӕнимӕ ацы бындз уыцы совкӕй йӕ калмы маргӕ кӕны. Нӕ республикӕйы фылдӕр тауынц нартхор, мӕнӕу, садзынц картоф. Цавӕр культурӕтӕм ма хъӕуы аздахын ӕргом ӕмӕ цавӕр мыггӕгтӕй нӕ хъӕуы бафсадын нӕ республикӕ? Мӕ куыд кӕсы, уый дын куы зӕгъон, Лада, уӕд фыццагдӕр уымӕ ӕркӕсын хъӕуы, цӕмӕй нӕ фӕсарӕнтӕм, стӕй уӕд мӕнӕ иннӕ регионтӕм не хца цӕмӕй ма цӕуа. Махмӕ дзы диссаджы хорз объединение уыди Сорцемова, стӕй уыди ахӕм архайджытӕ уыди, чи тыллӕг мӕнӕу чи зайын кодта, мыггаг нахтор чи зайын кодта, халсарты мыггӕгтӕ дӕр чи кодта. Мӕ ницы хъуаг уыдысты. Не хца дӕр республикӕйы баззад, адӕм дӕр уже ӕнӕмӕт уыдысты. Хорз мыггаг сӕ къухы ӕфтыди, уымӕ афтӕмӕй куыстам. Ды дӕ фӕлтӕрджын специалист, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ бирӕ адӕм байхъусдзысты, фидӕнмӕ куы кӕсӕм, уӕд цавӕр хатдзӕг скӕндзынӕ мӕнӕ абоны санкцитӕ нӕ бӕстӕйыл, нӕ республикӕйыл, нӕ кусӕнуӕттыл, хъӕууон хӕдзарады куыстуӕттыл хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзысты? 100 000 гектарӕй фылдӕр тыд цӕуы нахтор. Мӕ фыццагдӕр зӕхх цы адӕмы къухы чи йыл кусы, ӕртӕккӕ уыдон хъӕуы мыггаг, хорз мыггаг. Мӕ уал-иу цы мыггаг чи у, ӕрзайын кӕнӕм. Картофы тыххӕй та дӕлӕ фатагры уӕхӕдӕг ӕй зонут, архайынц ном сыни, сӕ мыггӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ уыдонимӕ баст чи уа, Уыдон архайдзысты. Фӕстаг рӕстӕг иу дыууӕ-ӕртӕ афӕдзы дӕргъы фӕзынди ахӕм картофельный рымпӕг кӕй хонынц, уый. Никуы нӕм уыди. Мӕ уый тынг бахъыгдардта. Бирӕты фӕтарстысты, нал ӕй кӕнынц, фӕлӕ дзы тӕрсын дӕр нӕ хъӕуы. Йӕ ныхмӕ тухӕн ис ӕнцонтӕй. Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ мӕнӕ ӕрсӕмбырдтӕ цӕуа, мах иум радзурыстӕм, йӕ ныхмӕ куыд архайын хъӕуы, куыд тухын хъӕуы, цӕмӕй ма хъыгдара. Чи кусы картоф, чи картоф ӕрзайыныл чи архайын кӕны, уыцы адӕм. Уӕддӕр мӕ фарстӕн дзуапп. Хуыздӕрыздӕм фӕбӕрӕг уыдзысты санкцитӕ? Фӕхуыздӕр уыдзысты. Нӕхӕдӕг нӕхи къухы тыллӕг куы уа, нӕхи къухы мыггаг куы уа, уый хуыздӕр у. Стыр бузныг дын. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ нӕ фӕнды не ргом фосы ӕнӕниздзинадмӕ аздахын. Уалдзӕджы цавӕр рынтӕй тӕссаг у стур ӕмӕ лыстӕг фосӕн, уый тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гуыртаты Сӕрмӕт. Ӕрӕджы уыд зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕу ӕмӕ базонгӕ бынӕттон ветеринарон службӕйы куыстимӕ. Зӕронд Бӕтӕхъойы фосы дохтыр Тменаты Зинӕ хъӕуы фос дзӕбӕх кӕнынмӕ Цӕлыккӕй ардӕм ныр 46 азы цӕуы, йӕ куыст уарзы, хоны йӕ хъӕугӕ дӕсныйад, уӕлдайдӕр хъӕуцӕргӕйӕ. Хостӕй цух никуы вӕййы, зӕгъы Зинӕ, фӕлӕ йын рӕстмӕ кусӕн бынат нӕй, йӕ хостӕ ӕмӕ йӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕфснайдӕй дӕр иу зӕронд хӕдзары. Уӕдӕ уалдзӕг сабыргай йӕхи ӕвдисы ӕмӕ ветеринартӕм дӕр фылдӕр куыст фӕзынд. Ер цавӕр куыстытӕм цӕттӕ кӕныс ӕнӕуи мӕнӕ? Тугисӕн бруцеллезы тыххӕй, стӕй уӕд сибиркӕ. Мӕ фӕрынчын уый тыххӕй уырыссагау пироплазмоз хуыйны, иронау та тугниз, тугрын. Нӕм ӕрбацурынц мӕ нӕм ис хос, мӕ йын скӕнӕм. Базилӕнӕн мӕ фервӕзын. Зинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ тугрын фӕзыны уалдзӕджы. Куы рахъарм кӕны, уӕд зӕххы мӕр гӕбы фӕзыны. Тугцъир хӕлуарӕг хатгай свӕййы низхӕссӕг, ӕмӕ рынчын гӕбы стурыл куы фӕхӕцы, уӕд фосы буары низ бацӕуы, йӕ тӕвд уӕлӕмӕ схизы. Йӕ бон амӕлын дӕр вӕййы. Фосы дохтыр фӕлтӕрды ма уымӕй тӕссагдӕр низтӕ дӕр ис. Дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ нӕм уыди ӕмӕ фосы кӕртмӕ рынчын рувас бахызти ӕмӕ ӕхсӕз мӕйдзыд родыл фӕхӕцыди ӕмӕ фӕрынчын и. Ӕмӕ йӕм кастыстӕм под наблюдением. Ӕмӕ ӕртӕ бонмӕ амарди. Ӕмӕ йӕ басыгътам, стӕй уӕд ам ӕнӕхъӕн сыхы против бешенства иннӕ фосӕн дӕр йӕ скодта. сыхы фосӕн. Уыдонӕн дӕр. О, уколтӕ. Цымӕ абон та Зинӕмӕ цы куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Ӕмӕ Герман телефонӕй ӕрбадзырдтой, не стур, дам, фӕрынчын и, мӕ ма нӕм рацу, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Гермордӕм цӕуын мӕнӕ. Кӕрдӕг фӕзынд ӕмӕ фосдарыны куыст фенцондӕр, фӕлӕ уый ныхмӕ стурыл гуыбынниз бахӕцы, ӕппӕтӕй тынгдӕр та дзы родтӕ хъӕрзынц. Дохтыр ӕй зоны, уӕд сын витаминтӕ дӕттын кӕй фӕхъӕуы, уый. Мӕнӕ уалдзӕг куы рцӕуы, уӕд гыццыл родтӕ сӕ фылдӕр цъӕх кӕрдӕгмӕ куы ацӕуынц, уӕд рынчын кӕнын байдайынц. Сӕ гуыбын фӕриссы цъӕх кӕрдӕгӕй. Уӕд дохтырмӕ бадзурӕм Зинӕмӕ, мӕ сын уый уколтӕ скӕны мӕ сӕ низ иуфарс ацӕуы, нал вӕййынц рынчын. Арӕхдӕр рынчын кӕнынц, йе кӕрдӕг нӕ фӕзынди, ӕмӕ кӕрдӕг нырма зӕхх уымӕл нӕу, ӕмӕ йӕ ӕд зӕхх дӕр хӕрынц. Зинӕ йӕхӕдӕг фос дӕр ӕмӕ маргъ дӕр дары. Уӕдӕ зӕронд Бӕтӕхъойыхъӕуы цы фос ис, уыдон иууылдӕр сӕ нӕмттӕй зоны, къахӕй сӕрмӕ ӕппӕт стурты низтӕ дӕр хъуыды кӕны. Уӕдӕ та тагъд кӕрдӕг йӕ фаг скӕсдзӕн ӕмӕ фос быдырты хиздзысты. Хъӕууон адӕймаг уыцы рӕстӕгмӕ бӕлгӕ фӕкӕны. Цас нын фылдӕр фос уа, уыйбӕрц нӕ бӕркад дӕр фылдӕр уыдзӕн ӕмӕ нын уыдзӕн нӕхи дзидзайы ӕмӕ хи хсырӕй фсӕдыны фадат. Уыртаты Сӕрмӕт, Хъӕбӕлоты Диана, Алена Чепкова, Комайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Уалдзӕг ма ахсджиаг рӕстӕг у дыргъдӕтты куыстӕн дӕр. Ацы къабаз нӕ республикӕйы кӕны парахат. Ӕрзайын кӕнӕм фӕткъуытӕ, чылауитӕ, балтӕ, кӕрдотӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕмӕй хӕрзад уой, стӕй ма ӕнӕниздӕр, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд куыст бакӕнын, бӕлӕстӕ бахсӕдын, сӕ алыварс сын мӕр скъахын, сӕхи та сын алы хостӕй бапырх кӕнын. Уыцы хӕстӕ сыххӕст кодтой фермерон хӕдзарад Кесаевайы, зӕгъгӕ, нырма ӕрыгон у, бындур ын сӕвӕрдтой 2010 азы ӕмӕ йын ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ фыццаг тыллӕгмӕ. Куыст дзы куыд цӕуы, уый тыххӕй та нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн фермер Хъесаты Астан. Астан, бонмӕ дӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Куыд зонӕм, афтӕмӕй хуымгӕнӕны мӕй сымахӕн дӕр ӕгуыст сымах дӕр нӕ вӕййут, уый тыххӕй ӕмӕ хъӕуы бӕлӕстӕм базилын, цӕмӕй фидӕны тыллӕг хъӕздыг рауайа. Фыццаджыдӕр, кӕд райдыдтат ацы куыст кӕнын? Цавӕр фӕзуатыл у ӕмӕ цавӕр дыргъты куыст кӕнут? Мах ацы фӕткъуыйы быдыр ныссагътам, дыргъдон ныссагътам иу-ӕртӕ азы размӕ ӕмӕ дзы ис 50 гектар. Мах бӕлӕстӕ бахсӕстам ӕмӕ ацы сезонмӕ цӕттӕ сты. Мӕ хъуамӕ уже ацы аз нын разына фыццаг гыццыл урожай. Куыстӕн куыд фӕзӕгъынц, йӕ райдиан сындз, йӕ кӕрон сой, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Нӕ ныронг бӕркад нӕма федтат, фӕлӕ куы райдыдтат кусын, уӕд кӕмӕ баулӕфыдыстут, куыд райдыдтат фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын? Мах фыццаджы бакастыстӕм мӕнӕ сыхӕгты быдыртӕм, стӕй Ирыстоны мидӕг цы дыргъдӕттӕ и, уыдонмӕ. Бацыдыстӕм ортӕ Дегустамӕ, Уым бирӕ азты уже дыргъдон ис ӕмӕ рагӕй сӕм зилынц. Ӕмӕ уыдонимӕ баныхас кодтам, калькуляци скодтам. Мӕ уыцы калькуляцимӕ гӕсгӕ дзӕбӕх хъуамӕ бакуыстаиккам, фӕлӕ ацы дыргъдон дӕтты ӕрмӕст цыппар кӕнӕ фондз азӕй. Уый размӕ та ӕрмӕст дзы хардз кӕныс, ӕхца дзы фидыс, химийы дзы фӕхъӕуы лхӕнын, Обрезкӕтӕ бирӕ къухӕй куыстытӕ дзы вӕййы, мӕ уыцы куыстытӕ дӕр аслам не сты. Ныртӕккӕ уӕлдайдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ мӕнӕ цы санкциты кой кӕнӕм ӕдзухдӕр, уыдон хъӕууонхӕдзарадон куыстыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕбӕрӕг сты. Сымахӕн цавӕр куыст фӕкъуылымпы кодтой ӕви сарӕхсдзыстут ацы уавӕрты дӕр? Ӕвӕццӕгӕн сарӕхсдзыстӕм, цы гӕнӕн и, фӕлӕ ацы санкцитӕ бирӕ проблемӕтӕ бафтыдтой нӕ царды мидӕг. Ӕмӕ фыццаджы уый химийы ӕргътӕ дыууӕ хатты зынаргъдӕр фесты. Уый фӕстӕ та уыцы хими нӕ фаг кӕны, уымӕн ӕмӕ Европӕ ӕхгӕд у. Ӕмӕ дзы цас ластам уырдыгӕй хими, уыйбӕрц нӕ бон ласын нӕу ӕртӕккӕ. Ӕнӕ уыцы хими ахӕм рӕсугъд фӕткъуы нӕ сараздзынӕ, ӕмӕ уыйбӕрц тыллӕг дӕр нӕ ратдзӕн дыргъдон. Астан, сымах бӕлӕстӕ кӕд бахсӕстат? Мах сӕ бахсӕстам зымӕджы, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ раздӕр-иу дзырдтой ӕмӕ ӕрмӕст уалдзӕджы кӕнӕ фӕззӕджы нӕ бон у уыцы куыст кӕнын, фӕлӕ йӕ фӕлмӕн зымӕг разынди ӕмӕ ацы фӕлмӕн зымӕджы мидӕг нӕ бон у кусын. Ер ацы куыст кӕнгӕйӕ дӕхицӕн цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтай? Ӕнхъӕл кӕмӕн нӕ уыдтӕ, ахӕмтӕ? Фыццаджы-иу куы нымадтам, уӕд бирӕ цыдӕртӕ, цыдӕр хабӕрттӕ нӕ зыдтам. Мӕ нын касти цымыдис хъуыддаг. Фӕлӕ уый фӕстӕ кусын куы райдыдтам, уӕд дзы дуне хабӕрттӕ бафтыдысты. Ӕмӕ ерӕй зонӕм, ер дарддӕр куы кусдзыстӕм, ӕндӕр быдыр, ӕндӕр дыргъдон куы араздзыстӕм, уӕд уже уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр кӕндзыстӕм уыцы фарстаты хынцгӕйӕ. Загътай, дарддӕр куы кусӕм, ома ахӕм ныфстӕм ис, ӕмӕ фӕндзай гектары фӕзуатыл не рлӕудзынӕ, фӕлӕ ацы куыст кӕндзынӕ парахат дарддӕр дӕр ма нӕ? Бӕргӕ нӕ фӕнды фӕфылдӕр кӕнын нӕ дыргъдон, фӕлӕ ӕртӕккӕ зӕххы ситуаци дӕр ахӕм ӕвзӕр у Ирыстоны ӕмӕ фыццаджы фӕзынаргъдӕр и зӕхх, ӕмӕ кӕмӕн ис, уый дӕр ӕй нӕ уӕй кӕны, ӕмӕ афтид зӕхх никуы ссардзынӕ. Мӕйыр агурӕм Ирыстоны мидӕг зӕххытӕ, стӕй алы зӕхх дӕр нӕ цӕуы дыргъдонӕн, уымӕн ӕмӕ хохмӕ хӕстӕгдӕр куы уа, уӕд ӕй их арӕхдӕр фӕцӕвы. Мӕ хъуамӕ мӕнӕ цы локацийы мидӕг стӕм, мӕнӕ Фарны хъӕуы рдыгӕй, Архонкӕйы рдыгӕй, уый уымӕй хуыздӕр, стӕй ортӕ ардыгӕй, ортӕ Эльхотмӕ Уымӕй хуыздӕр бынӕттӕ нӕй дыргъдонӕн. Мӕ мах уыцы бынӕттӕй ӕвзарӕм фыццаджы, уый фӕстӕ та уыцы проблемӕ ӕмӕ алы дыргъдонӕн хъӕуы охранӕ ӕвӕрын, алы дыргъдоны мидӕг хъуамӕ йӕхи техникӕ уа. Техникӕйы кой скодтай, уӕ техникӕ бынӕттон у ӕви фӕсарӕйнаг? Цалдӕр тракторы нӕхи сты, дыууӕ тракторы, стӕй ма нӕм адӕм ӕрцӕуынц, кӕмӕй чи зоны тракторы куыстмӕ, уыдон дӕр фӕархайынц, фӕкусынц, уыдонӕн дӕр алы бонӕн фидӕм. Фӕлӕ ӕртӕккӕ тракторист тынг зын ссарӕн у, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕр ацыдысты мӕнӕ дынджыр дыргъдӕттӕм кусын, ма сын дзӕбӕх зарплатӕ фидынц, мах хуызӕн гыццыл фермертӕн ахӕм ца сын фидын нӕу. Гыццыл фермертӕ ма цавӕр лыггӕнинаг фарстатыл ӕмбӕлынц, цы у зын саразын? Ирыстон иу хъуыддаг у бӕлас ныссадзын, бацархайын, цӕмӕй дзы хъӕздыг тыллӕг сисай, фӕлӕ иннӕ хъуыддаг та уыцы тыллӕг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ дарддӕр кӕнӕ базармӕ бахӕццӕ кӕнын, кӕнӕ консервгӕнӕн куыстмӕ куыд? Мах хуызӕн дыргъдӕттӕ махӕй нӕ фӕуӕй кӕнӕм сразу. Уымӕн ӕмӕ ацы фӕтк уымӕн арӕзт у, цӕмӕй аз кӕнӕ азырдӕг лӕууа холодильникты. Мӕ Ацы фӕткъуы мах тымбыл кӕнӕм, холодильниктӕм ласӕм, мӕ сӕ уырдыгӕй уже сабыргай уӕй кӕнӕм. Нӕй дӕм ахӕм фӕнд, цӕмӕй дӕхимӕ уа дыргътӕ кӕм дарат? Мах ӕй банымадтам фыццаджы ӕмӕ мах калькуляцимӕ гӕсгӕ асламдӕр у кӕмӕдӕр аласынмӕ, уым сӕ ӕвӕрын нӕхи холодильникы бӕсты. Уымӕн ӕмӕ холодильник у зынаргъ хъуыддаг. Ӕрмӕст ӕхца ӕмӕ стройкӕйы тыххӕй не сты ӕмӕ ма дзы дуне цыдӕр разрешенитӕ хъӕуы. Электричество дзы бирӕ хардз кӕны ӕмӕ уыцы электричество дӕр цалынмӕ саразай, уымӕ дӕр дуне ӕхца ацӕудзӕн. Куыд дӕм кӕсы, ӕрмӕст сымах хуызӕн чысыл куыстуӕттӕн паддзахад егъау ахӕм бынат куы саразид, дыргътӕ кӕм ис дарӕн, уӕд хуыздӕр нӕу? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый паддзахады куыст нӕу. Уый мах рыночный экономикӕйы уой тыххӕй фӕмидӕг стӕм ӕмӕ хъуамӕ алчи йӕхи куыст кӕна. Загътай, уалдзыгон куыстытӕй уый бӕлӕстӕ бахсӕстат, химион буаргъӕдтӕ бахастат. Дарддӕр цы куыст кӕндзыстут? Ӕнхъӕлмӕ кӕсут ӕви ма уӕддӕр цавӕрдӕр куыст кӕнын хъӕуы? Дыргъдӕтты мидӕг куыст нӕ уромы зымӕджы дӕр. Ӕртӕккӕ та бынтон райдыдта йӕ тӕккӕ сезонмӕ, ӕртӕккӕ куыст фӕфылдӕр и. Кӕрдӕг нӕма рабырди, фӕлӕ иу дыууӕ къуыри фӕстӕ кӕрдӕг дӕр рабырдзӕн, хӕмпӕл дӕр йӕхи равдисдзӕн, мӕ уыцы хӕмпӕлӕй дӕр хъӕуы сыгъдӕг кӕнын быдыр. Ӕмӕ ма дзы дуне цыдӕр куыстытӕ бафтаудзыстӕм. Ирма, мӕ фӕстаг фарст фыццагӕн ахӕм уыдзӕнис, ныртӕккӕйы уавӕр хынцгӕйӕ, мӕнӕ хабӕрттӕм куы кӕсӕм дзыллон информацион фӕрӕзты, уӕд дзурынц хъӕууон хӕдзарадӕн ӕххуыс, хъӕууон хӕдзарадӕн ӕххуыс, кӕмдӕр субсидитӕ, кӕмдӕр хцайы фӕрӕзтӕ. Сымах цавӕр ӕххуыс райстат? Махӕн Минсельхоз радта дыууӕ хатты субсиди ӕмӕ тынг нын фӕкастысты уымӕй ӕмӕ сын тынг бузныг стӕм мах. Абоны бонмӕ та уӕ цавӕр ӕххуыс хъӕуы? Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд нын лизингы радтой техникӕ ӕмӕ сӕ проценттӕ цӕмӕй асламдӕр уой, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Кӕй банчы хабӕрттӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут, бирӕ банктӕ ӕртӕккӕ ӕхгӕд сты ӕмӕ уыйбӕрц сӕ бон нӕу бакусын нӕ хуызӕн фермертимӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ заман зын у ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн рӕстӕг нӕй ахӕм гыццыл фермертимӕ кусын. Уӕвгӕ та гыццыл фермертӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕуы цард ӕмӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ размӕ цы пълӕнттӕ, цы нысантӕ сӕвӕрдтат, уыдон сӕххӕст уой ӕмӕ уӕ бӕркадджын тыллӕгӕн ӕвдисӕн куыд уӕм. Бузныг. Стыр бузныг, Лада. Стыр бузныг сымахӕн. Ацы аз уалдзыгон быдырон куыстытӕн фермертӕ кредиттӕ райстой 14% фылдӕр фаронимӕ абаргӕйӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕн льготӕты кредит у 5% онг афӕдзмӕ. Ацы аз та сӕ фермертӕ уӕлдай арӕхдӕр пайда кӕнынц афтӕ. Ӕртынӕм мартъимӕ банктӕй ӕхца райстой 280 миллиард сомӕй фылдӕр фаронӕй, уый у 13 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 60 хай проценты. Афтӕ зӕгъӕм, Россельхозбанк зӕхкусджытӕм фӕкаст 144 миллиард сомӕй фылдӕр ӕхцайӕ, Сбербанк та 74 миллиард сомӕй. Ахӕм уыд нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Бӕркадджын уыд ӕнӕниздзинад ӕмӕ хъӕздыг тыллӕгӕй. Нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.